lepaskan aku dari semua masa lalu. Tenangkan aku, lepaskan dari rasa ragu. Buka matamu, semuanya terlihat. Kau pasti bisa melewatinya. Dari sebuah senyuman dapat bawakan harapan, semua impian. Dalam derap langkah kau bawa senyuman, harapan, impian dalam kehidupan. Cerita tak harus berakhir kelabu. Ku hanya ingin membuatmu tersenyum. Buka matamu, semuanya terlihat. Kau pasti bisa melewatinya. Sebuah senyuman dapat bawakan harapan, semua impian. Dalam derap langkah kau bawa senyuman, harapan, impian dalam kehidupan. Semua yang tak berarti lukiskan dengan warnamu. Oh iya, Okta, ntar jangan pulang dulu ya, ada kumpul sebentar. Oke. Assalamualaikum. Ya Pak Rek, jadinya ini ntar kumpul di mana? Ada punya saran? Di KFC kalau mau. Kalau di kampus gimana? Ya, menurutku sih mending luar aja, karena lebih relax santai. Aku saran sih di McD. Kalau waktu terserah gimana? Ya tentuin aja. Ya, tentuin aja. Berapa? Sore. Mau 5 menit gimana? Boleh. Boleh. Ya udah, habis maghrib aja. Ya udah, berarti di McD habis maghrib ya. Oke. Tadi lagi. Aku ya, Apa?
Aku kecewa karena teman-temanku gak pernah ada yang berangkat duluan dari aku. Aku berdoa saja agar teman-temanku bisa berangkat lebih awal. Amin. Udah jam 1 aja nih. Nadi, maaf telat. Jangan maaf telat ya. Maaf ya Nadi, telat. Iya gak apa-apa, kumpul lagi nanti malam aja. Oh, nanti ya. Hati-hati ya. Ben, kalian udah datang, biasanya telat. Jadi gini Dan ya, kita ini minta maaf, kita tuh sering datang terlambat. Ya mungkin yang kedepannya lagi kita nggak gampang aja kan. Oke, nggak apa-apa. Yang penting sekarang ada perubahan. Ya, Maaf ya. Aku senang. Akhirnya teman-temanku sadar akan hal tentang kedisiplinan waktu. Sekarang mereka datang lebih duluan daripada aku. Aku berharap mereka tetap mempertahankan akan kedisiplinan waktu. Dan aku juga berdoa semoga mereka selalu on time dalam kegiatan hal apapun.